Laṣel n ddunit, ixef 31. Ass wis tlata, ssawḍen-as lexbar i Laban belli Yeɛqub yerwel. Iwwi yid-s atmaten-is, itbeɛ-it. Mbeɛd sebɛa wussan n tikli, ilḥeq-it s adrar n Ǧilɛad. Deg yiḍ, iḍher-as-d Yillu i Laban Arami di targit. Yenna-yas: "Ɣur-k i s-teqqareḍ i Yeɛqub, ama yelha, ama diri-t." Mi yelḥeq Laban ɣer Yeɛqub, yufa-t-in yesbedd aqiḍun-is deg udrar. Laban daɣen yesbedd aqiḍun-is, netta d watmaten-is, deg udrar n Ǧilɛad. Inṭeq Laban ɣer Yeɛqub, yenna-yas: "D acu akka i txedmeḍ? Acuɣer i yi-txedɛeḍ, yerna tewwiḍ yessi amzun d timerhan n ṭṭrad? Acuɣer i yi-txedɛeḍ? Acuɣer i trewleḍ s tuffra, ur d iyi-d-tɛeggneḍ ara? Limmer i yi-d-tenniḍ, tili ad k-ǧǧeɣ ad truḥeḍ s lferḥ d ccnawi, s ṭṭbel akked snitra. Ula d sslam, ur d iyi-teǧǧiḍ ara ad sellmeɣ ɣef warraw-iw d yessi. Tagi d tisselbi. Zemreɣ ad xedmeɣ deg-wen lbaṭel, lameɛna Illu n baba-twen iḍher-iyi-d iḍelli deg yiḍ, yenna-yi-d: 'Ɣur-k i s-teqqareḍ i Yeɛqub, ama yelha, ama diri-t.' Tura, aql-ik ad tettedduḍ s axxam n baba-k, axaṭer tectaqeḍ-t. I tɛencurin-iw, acuɣer i tent-id-tukreḍ?" Yeɛqub yerra-yas i Laban, yenna-yas: "Ruḥeɣ-d s tuffra axaṭer uggadeɣ ad yi-tekkseḍ yessi-k. Ma d win i ɣer ara tafeḍ tiɛencurin-ik, ad yemmet. Nadi zdat n watmaten-nneɣ ayen akk sɛiɣ, ayen tufiḍ inek, ddem-it." Yuɣ lḥal Yeɛqub ur yeẓri ara belli d Raḥil i tent-id-yukren. Laban inuda aqiḍun n Yeɛqub, aqiḍun n Liya akked uqiḍun n snat n tqeddacin-nni. Lameɛna ur yufi acemma. Mi d-yeffeɣ seg uqiḍun n Liya, ikcem s aqiḍun n Raḥil. Yuɣ lḥal, Raḥil teddem-d tiɛencurin-nni, teffer-itent ddaw n tbarda n welɣem, dɣa teqqim fell-as. Laban inuda merra aqiḍun, lameɛna ur yufi acemma. Raḥil tenna i baba-s: "Ur k-yettɣaḍ ara lḥal a sidi, ma yella ur zmireɣ ara ad d-kkreɣ, axaṭer aql-i s tarda." Inuda, lameɛna ur yufi ara tiɛencurin-nni yines. Yeɛqub tecɛel deg-s tmest, dɣa yezzem Laban, yenna-yas: "Deg wacu i ḍelmeɣ? D acu n ddnub i xedmeɣ armi tt-teddiḍ akka fell-i? Mi tnudaḍ merra lqecc-iw, illa wacu i tufiḍ yinek? Ma yella wayen i tufiḍ, sken-it-id dagi, zdat n watmaten-ik akked watmaten-iw. D nutni ara tt-yefrun gar-aneɣ. Di 20 n iseggasen i sɛeddaɣ ar ɣur-k, ula d yiwet n tixsi neɣ n taɣaṭ si lmal-ik ur teɣli, yerna leɛmer i ččiɣ ikerri si tqeḍɛit-ik. Leɛmer i k-d-wwiɣ ixef yesxerbaq wuccen, d nekk s timmad-iw i t-id-iɣermen. Tettḥasabeḍ-iyi ɣef wayen i yi-ttwakren ama deg wass, ama deg yiḍ. Deg wass, ikkat-iyi yiṭij, deg yiḍ, ineqq-iyi usemmiḍ. Iḍes yezga yerwel fell-i. Sɛeddaɣ 20 n iseggasen deg uxxam-ik, 14 n iseggasen xedmeɣ-ten ɣef ddemma n snat n yessi-k, 6 n iseggasen ɣef ddemma n lmal-ik. Yerna tbeddleḍ lexlaṣ-iw 10 n tikkal. Limer ur yelli ara yid-i Yillu n baba, Illu n Abṛaham, Illu-nni yettagad Isḥaq, ass-agi ad yi-tessufɣeḍ ifassen d ilmawen. Illu iwala-d lmeḥna-w akked leɛtab-iw, ibeggen-it-id iḍelli deg yiḍ. Amin.